Oh yes, I géirí tá scéim nua a bhaim a chur an béim ar úsáid na Gaeilge I Siopaí Thrá. Tugann sé seo 10 dohainte mo háite a gcuid Gaeilge chleachta agus a Herbert agus bhí Jamie ann le níos mó eolaim fe. Tá tunscnamh nua Siopa le Gaeilge faoi lán seo le comhaontas Cumann Trádála Thrá Lí in éineacht le cóircred Mheasa Cara. Bhí deis gom labhairt le muireann agus cuileann faoin tunscnamh seo an aimimetá taobhhirirde agus conas atá siad ag ghlacha páirt. Is tiscin ábh má é chun an Gaeilge spreadach agus a ghlacach. Nuair a théimisteach sa siopa, leanríonn Gaeilge don siopadóir. Ar dús, siúlann timpeall an siopa agus roghnaíonn na rudaí atá uam. Ansin, taobh go dtí an cúntóir chun íoc as na rudaí. Leanríonn leis an siopadóir as Gaeilge agus thugann an siopadóir deir bhandom. See you good. Yes, Margaret. Conas atá tú? Tá mé go bhán ar bhán. Céir atá tú? Nuair bheith fethe deir bhán bailithe agan, thorfaigh mé na deir bhán dom a múntóir agus ní bhaigh mé obair bhálaní sin, bheith gáthas an domhan orm. Is mála a bheith ag caint as Gaeilge I ri an le ús áitim as Gaeilge amach sa clós agus bín sport agus gléib I gcuin. Fáimíonn deir bhán gach am a labhraí míid as Gaeilge sa siopa agus nuair haimíid fethe deir bhán beag pas obair bhálaí a gcuin. Jamie ó Flanúra, Nuacht Cúla4, Chunta Chiarí.